Cuirfidh muid tús an ciste infheistíochta 5 bliana ó shin. Fuair muid airgead, níl a lán airgid ann, níl ach £20 milliún ann, but déanann an ciste obair go sár fhiúntach ó sin amach leis an ionad teaghlaigh anseo. Bhuel, seo muid in san sean-mhansa, Acadamh Ceoil Caoimhín Ó Dochartaigh. Agus chan amháin gur forbairt iontach ó thaobh ceol traidisiúnta de, ach seo toradh ar chuid den obair atá Ciste Infheistíochta Gaeilge a dhéanamh. Agus an rud atá Ciste ag iarraidh a dhéanamh ná daoine a spreagadh chun gréasán de chultúrlanna trasna na Sé Chontae agus ionaid teaghlaigh, áiteachaí a bhfuil ealaíon traidisiúnta agus achan rud a chleachtadh. Seo eagraíocht Gaeilge i dTuaisceart Bhéal Feirste. Roimhe seo bhí teach amháin againn. Ansin anuraidh tháinig seans iontach an bealach. Bhí Cumann Iarscoláirí na mBráithre Críostaí, bhí club acu i dTuaisceart Bhéal Feirste, 4 theach sraithe. Tháinig sé sin ar an mhargadh agus an rud a bhí an Ciste Infheistíochta sásta a dhéanamh ná leathchuid den fhoirgneamh seo deontas a thabhairt dúinn le seo a fháil. Ní thiocfadh linn bogadh i dtreo ar bith gan an cuidiú sin as ón chiste. Tá i bhfad níos mó himeachtaí ar siúl againn sa teach seo. Tá ranganna Gaeilge ag dul ar aghaidh istigh ann, tá club óige á reachtáil againn istigh ann agus tá an spás againn anois chun na ceolchoirme a reachtáil chomh maith so bíonn imeachtaí, bhí oíche airneáil againn anseo agus tá sé just deas ár áit féin a bheith againn chun na himeachtaí seo a reachtáil. Táimid istigh anseo le 2 bhliain go leith, nó rud beag níos mó ná sin. Tá an oiread sin imeachtaí ar siúl againn, tá na ranganna ag dul ar aghaidh mar a bhí beartaithe againn ag an am sin. Agus ceann de na príorachtaí atá ag Ciste Infheistíochta Gaeilge ná go gcruthófar postanna. So, ó shin i leith, creidim go bhfuil seachtar ag obair ins an áit seo. So, mar a luaigh mé, tá muid istigh don dara babhta, tá an ciste fial linn go fóill agus tá athchóiriú a dhéanamh ins an spás dín againn. So, tá fás ollmhór ag teacht ar rudaí. So, tá an Ghaeilge beo arís ar an sruthán i ndeisceart Ard Mhacha. So, tá a lán, lán rudaí just ag tarlúint just ag an pointe seo agus ba mhaith linn a bheith croílárnach ins an bhforbairt sin as seo amach. Tháinig scaifte daoine le chéile le labhairt fá cén dóigh a dtig linn an Ghaeilge a thabhairt go dtí an chéad leibhéal eile. D'aimsigh muid an áit seo, bhí an áit seo folamh ar feadh b'fhéidir 3 bliana roimhe sin agus chuaigh muid chuig Coiste na Infheistíochta agus d'iarr muid deontas agus buíochas le Dia d'éirigh linn. Ins na tráthnóntaí bíonn ranganna Gaeilge againne. Chomh maith leis sin, bíonn léachtaí istigh anseo fosta, léachtaí ar stair na hÉireann agus léachtaí cosúil leis sin. Cúpla seachtain ó shin bhí ceardlann ceoil againne, ceardlann deireadh seachtaine ceoil. Bhí cuid mhór páistí ag freastal ar sin. Táimid ag smaointiú ar cúrsaí turasóireachta. Tá sléibhte amuigh ansin agus tá rún againne na sléibhte sin a úsáid mar shiúlóidí. dúlra agus mar shiúlóidí teaghlaigh agus rudaí cosúil leis sin. So sin cuid de na pleananna atá againne amach anseo. Tá Ciste Aonach Mhacha ag obair go dáiríre le 5 bliana anuas le Cultúrlann a chur ar bun anseo i gcathair Ard Mhacha agus is Ciste Infheistíochta na Gaeilge an dream a chreid ionainne agus a chuir an t-airgead ar an tábla. Beidh oifigí anseo againne san fhoirgneamh seo. Beidh seomra ilmheáin, beidh seomra do choirmeacha ceoil, beidh siopa, beidh caifélann bheag agus ar ndóighe beidh ionad eolais dá bhfuil ag tarlú i saol na Gaeilge ar fáil anseo nuair a osclóidh Aonach Mhacha. Just ba mhaith liom fáilte a chur romhaibh uilig. Is oíche speisialta é seo do Chiste Infheistíochta Gaeilge. Tá muid ag ceiliúradh 5 bliain. Bhí muid an-tógtha agus an-sásta leis an méid dul chun cinn atá déanta againne. Agus fiú amháin san áit seo, is sampla iontach é seo, an Carn Tóchair, áit a fuair airgead ó Chiste Infheistíochta Gaeilge. I'm absolutely delighted to be here in this wonderful place. It's just such an extraordinary facility and that it's devoted to the Irish language is truly extraordinary and I'm delighted to salute the work of An Coiste supporting endeavours like this all over the north and I believe this will play a crucial role in not just the survival of the Irish language but the growth and prosperity of the Irish language.